Halo sahabat pariwisata Jambi, kami ucapkan terima kasih kepada Anda yang terus setia menantikan video-video pariwisata dari channel kami. Di video kali ini kami akan mengajak Anda untuk menguak mutiara tersembunyi di ujung negeri Jambi. Kami juga akan mengajak Anda untuk menari bersama para tetamu dari belahan bumi utara yang menempuh ribuan kilometer untuk bisa datang ke negeri Jambi yang diberkati ini, sembari belusukan di Amazon Fun Jambi, yakni Taman Nasional Berbak 9. Taman Nasional Berbak 9 adalah taman nasional yang terletak di pesisir Provinsi Jambi dan Sumatera Selatan. Taman Nasional Berbak 9 ini merupakan habitat bagi harimau Sumatera, gajah Asia, siamang, kucing emas, rusa sambar, buaya muara, ikan sembilang, penyu air tawar raksasa, serta lumba-lumba air tawar dan berbagai spesies burung lainnya. Anda bisa menikmati keunikan flora dan fauna Taman Nasional Berbak 9 ini sembari duduk bersantai di atas perahu dan menjajal jalur-jalur trekking yang telah tersedia. Resort Sungai Rambut merupakan destinasi yang direkomendasikan untuk Anda yang ingin menikmati Taman Nasional ini. Terlebih jaraknya yang tidak jauh dari kota Jambi. Resort Sungai Rambut ini dilalui saat Anda menuju Pantai Cemara untuk menikmati keunikan burung migran. Begitu pula Resort Simpang Malaka yang berdampingan dengan Desa Cemara. Amazon Fun Jambi adalah julukan yang biasa disematkan pada Taman Nasional ini. Sebagai negara tropis, Indonesia merupakan kawasan penting bagi tujuan migrasi burung-burung pantai dari belahan bumi utara. Pantai Cemara Sadu di Jambi menjadi salah satu tempat tujuan para burung dari Asia Timur dan Australia untuk bermigrasi. Pantai Cemara Sadu berbatasan langsung dengan Taman Nasional Berbak Jambi. Untuk bisa sampai ke sini, terlebih dahulu kita harus menuju Pelabuhan Nipah Panjang, lalu melanjutkan perjalanan menuju Pantai Cemara Sadu menggunakan speedboat selama kurang lebih 3 jam. Saat ini perjalanan menuju Desa Cemara sudah dapat ditempuh melalui jalur darat dari kota Jambi menuju Suakandis, kemudian menuju Desa Simpang, Air Hitam Laut, dan akhirnya tiba di Desa Cemara. Jalur darat ini sudah dapat ditempuh menggunakan mobil travel yang berangkat hampir setiap harinya dari kota Jambi. Namun lebih disarankan untuk menggunakan kendaraan double garden jika melalui jalan darat ini pada musim penghujan. Apa kabar Indonesia? Ya, ini sekarang kita di Pantai Cemara, ya, salah satu pantai uniknya di Jambi. Ya, di pantai ini terbentang luas yang namanya pantai, walaupun didominasi dengan bukan pantai-pantai pasir putih, tapi didominasi dengan pantai-pantai yang berwarna hitam. Tandanya apa? Tandanya di pantai ini sangat kaya akan makanan. Ya, oke, ini salah satunya ya seperti ini. Ya, ini sangat banyak lubang-lubang. Oke, lubang-lubang, dan di sini adalah pastinya banyak makanan, ya, banyak makanan untuk burung-burung pantai yang biasanya didominasi dengan paruh yang lancip, paruh yang berbentuk macam-macam, ada yang berbentuk belalai gajah, bentuk-bentuk macam-macam, dan dari sini dia makan, ngambil makanan seperti itu. Tapi biasanya kondisinya pada saat pasang dulu, pada saat pasang surut, di sini banyak tersedia makanan. Ya, ini adalah bekas pasang, yang bekas tadi malam pasang. Ini adalah garis pasangnya seperti ini. Dan di sini sangat banyak sumber-sumber makanan. Itu yang menjanjikan mereka sehingga jauh-jauh datang dari Siberia, jauh-jauh datang dari bumi selatan, dari bumi utara untuk berpindah kemari, yang pasti menghindarkan musim dingin mereka yang terlalu berlebihan dan untuk mencari makanan dan berkembang biak di sini. Setiap tahun terjadi fenomena migrasi burung yang sangat cantik di Jambi. Gelombang migrasi ini bahkan mendatangkan 27 sampai 50 jenis burung pantai dunia yang ikut bermigrasi. Gelombang migrasi besar-besaran ini terjadi hampir setiap tahunnya di Jambi, tepatnya di Pantai Cemara, Kecamatan Sadu, Kabupaten Tanjung Jabung Timur, terutama pada bulan Desember hingga Mei. Tak heran jika banyak wisatawan yang datang ke Pantai Cemara Sadu khusus untuk melihat burung-burung yang bermigrasi pada bulan-bulan tersebut. Terhitung sejak tahun 1984, kawasan burung sudah melakukan migrasi ke Pantai Cemara Sadu.
Dari sudut pandang ekologis, migrasi burung merupakan sebuah ritual tahunan yang menunjukkan keseimbangan fungsi ekologis di berbagai belahan dunia. Mereka melintas benua dengan jarak puluhan ribu kilometer untuk mencari makan, atau untuk mendapatkan cuaca yang hangat dan melanjutkan siklus perkembangbiakan mereka. Lalu mengapa mereka bermigrasi ke Pantai Cemara Sadu? Menurut para peneliti, Pantai Cemara Sadu masuk ke dalam jalur migrasi Asia Timur Australia, East Asian Australian Flyway, sehingga tak jarang menjadi tempat singgah para burung untuk bermigrasi. Terlebih dengan cuaca Pantai Cemara Sadu yang tergolong hangat, memudahkan para burung untuk mencari makan. Untuk memperkenalkan wisata alam dan keanekaragaman flora dan fauna di Jambi, khususnya di Pantai Cemara Sadu, pemerintah setempat telah mengeluarkan SK Kepala Daerah Jambi dan masuk ke dalam jalur migrasi Asia Timur Australia, East Asian Australian Flyway, yang isinya menetapkan Pantai Cemara Sadu sebagai kawasan pelestarian burung pantai dan persinggahan burung migran. Cemara ini terdapat 52 jenis burung migran, ya, ada 52 jenis burung migran. Kenapa di sini sangat diminati oleh pengamat burung dan orang-orang yang senang dengan burung migran? Karena di sini satu-satunya pantai yang mempunyai jenis-jenis burung terbanyak, ya, ada 52. Walaupun di sini sebenarnya agak repot dalam melihat dan mengamati mereka. Karena apa? Luas pantainya yang terlalu luas sekali, sehingga membuat penyebaran burung itu terlalu menyebar. Nah, kita tunggu beberapa jam lagi. Yang pasti sekarang ini pukul 7 lewat, nanti mulai pasang itu pukul 9 dan pasang utamanya tuh pada saat pukul 11. Ya, pada saat pasang maka itu akan memudahkan kita dalam menikmati si burung migran karena biasanya berkumpul pada satu daratan. Tapi kalau sekarang ini kondisinya akan sangat berat karena terlalu lebar. Ya, kalau dikali dengan lapangan bola mungkin ada 100, 200, 400 kali lapangan bola kan ya sekarang ini. Jadi kalau mengejar burung-burungnya itu akan sangat susah. Berbeda dengan yang menikmati burung-burung migran di pantai-pantai yang berlumpur yang biasanya daratannya tidak begitu banyak. Selamat datang di Desa Cemara, Pantai Cemara. Ini berbatasan langsung dengan Taman Nasional Berbak Sembilang. Sejak Oktober 2019, Pantai Cemara ditetapkan oleh pemerintah Provinsi Jambi sebagai Kawasan Ekonomi Esensial atau KEE. Kawasan Ekonomi Esensial Mangrove Pantai Cemara berada pada daerah APL Desa Sungai Cemara, Kecamatan Sadu, Kabupaten Tanjung Jabung Timur. Kawasan Ekonomi Esensial ini memiliki luas sekitar 2.284,12 hektar yang terdiri dari 4 zona, yaitu zona inti dengan luas 467 hektar, zona pemanfaatan seluas 482,47 hektar, zona pemanfaatan terbatas seluas 1.249 hektar, serta zona rehabilitasi seluas 84,78 hektar. Kawasan ekonomi esensial ini dibentuk sebagai upaya konservasi keanekaragaman hayati dan secara ekologis bernilai penting untuk menunjang kelangsungan hidup ekosistem. Tujuan lain dari KEE ini adalah pula untuk meningkatkan kesejahteraan dan mutu kehidupan manusia di sekitar daerah konservasi. Pantai Cemara, lokasi tempat burung migran, sudah ada beberapa jenis yaitu Bartendut, Wimbrel, dan Darah Laut. Sudah 2 bulan jadi sini sampai April akhir. Puncaknya mulai bulan 1, 2, 3. Ini kan lagi bertaburan, pas pasang tinggi itu mulai mendekat ke pinggir. Pemerintah Provinsi Jambi didukung oleh Kementerian Lingkungan Hidup dan dimotori oleh Dinas Kehutanan Provinsi Jambi serta BKSDA Provinsi Jambi dengan dukungan pelaku wisata, NGO, masyarakat dan dinas-dinas terkait untuk mengaplikasikan langsung kawasan ekonomi esensial ini
yang telah kumpul rembuk bersama di bulan November 2019. Kejelasan Pantai Cemara ditetapkan sebagai kawasan ekonomi esensial tentunya semakin mengkerucutkan posisi dan kondisi serta pengembangan Pantai Cemara ke depannya. Semoga niat tulus dan amanah negeri ini terrealisasi dari kesepakatan bersama aksi kawasan ekonomi esensial. Sehingga pemerataan dan pemberdayaan masyarakat negeri bisa dinikmati oleh seluruh lapisan masyarakat meskipun berada di ujung negeri. Burung migran ini mengajarkan kita untuk bersama bersinergi, bermigrasi menuju yang lebih baik lagi. Yang sudah datang, Bartel Godwit, Wimrel, Darah Laut, itu masih anakan, mungkin beberapa bulan lagi dia udah meranjak dewasa.